Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Morang and Mathak Autonomous State Council along abangke la khaini atum angbong pensi kilik sitame pate longchot pu lapen kilik sitame jok long ponchot pu. Bonta KAAC along pini anta pachun pon thekthedet. Longri Kre-2 Sar Habe Amei atum pen Kiling alongri Athan Anglong along an kamri dam. Phuloni pherangke abitung atum pen patirpi pon along ingnam raikom saiki atum ta cherap chetodun pensi thengpi aklim ke-e ajaimek kedeng pon. Birta angton pen lang pon-ik sinang. Song 24 sose Chief Convener Roton Terang pen pherangke amei kangni pon. KAAC along sitame kebik kachesu atum aphan voter list pen amen ingthan pon nangji mate KAAC kilik along pen sitame kebik kachesu atum vote pajokdun longledet nangji pu pensi kedamtang 2016 aningkan ahut pensi erset phrungset pen song 24 sose atum pen nangchesonglo. Separate electoral selamletik. Separate electoral selamletik. Separate electoral selamletik. Bonta kedamtang Assam Cabinet amei along pen sitame Morang lapen Mathak akhei atum ansi Autonomous Council kilik along pensi alanglitum khei hini angbong si vote jokdun longchotji mate kilik sitame thurdun longchotji pusi lamrai deng pondetlo. Bonsitame Karbi arat atum lapu-an arji dingklui pen nangchesongdet aphi sitame pini arni anta KAAC atum pen pachun pon haihedetlo. Bonta lapu anat Morang pen Mathak Autonomous Council along abangke pangdak pon-etlo. Laso aphuthak KAAC atum pen kepachun pon thekthedet ajok pensi song 25 Chief Convener Roton Terang pen sitame ningduk chepaklang pon. Lasi labangso aphuthak pachun ponji aphan ke Karbi Anglong arat along kedo abangphutin atum ta arpu doreplo. Lasi laso aphuthak prapjin pen pachunji aphan abangke klem pon rap pen nangpo puta alangli ahin pen puthot choningri ponthu. Kedamtang 2016 20 September pen song 24 akachesong chesong bom vangbomlo, chesong pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke State Government atum panungkuk ajoine Honorable Guwahati High Court man kedo Guwahati High Court along pusitame PIL pilo. Je Karbi Anglong Autonomous Council along inglong aso det si vote jok longchot nangji pu aphuthak itum High Court along pidamlo, pidamdet pen aphi lamrai ta nangpilo. Je ladak prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council along laso voting rights abangke tribal atum si longchot nangji pu chesong ponlo. La chesongdet pen aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council atum nangkroikre lapen ke nangpanungkuk ajoine reng-angjang pusitame itum chesong nangkok. Lasi laso kachesong aron dokok ajoine si nelitum kachesong. Lasi laso kachesong along non ke ilitum theklongdaklo ke Moran Motok atum aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum chupu ahe, ta Moran Motok Autonomous Council atum ke abangke haladak ke alangtum akhei det si vote jok longchot nangji pu chejong hai ta Karbi Anglong Autonomous Council atum kopi pusi chejong haihedetlo, labangsi manghumeme alam. Lasi neli kipudamji abangke prapjin pen laso ke dak Karbi Anglong Autonomous Council along ta Moran Motok along asonsi Council a-electoral roll abang prapjin pen selam nangji. Kali pulo tangte ladak abangke series of program democratic aron ateng pen itum chesong ponpo, lapen ke la jongsi laso kachesong along pine pina dokok pusitame lake Karbi Anglong Autonomous Council lapen State Government atum si adai che-en nangji pusi neli pachini pon itum. Kardom. Isi ningduk meme alam lapen ke ilitum kachesong aputhak Karbi Anglong angkang pen chenglok India angkang anta laso song 24 kachesong aputhak ke kadokave ta chini-etlo koson. Laso Karbi Anglong Autonomous Council along methang jongjung election kepado ahut inglong aso det si vote jok longchot nangji pu kachesong. Halaso kachesong ko-an lone ajak keding ta Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke State Government atum nangberthip ajoine non pu-an ta ilitum akachesong aputhak pachunchelang. Ta isi ningduk meme pini arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke klem haihe, sita pini arni abangke Moran lapen Motok latum ke 2020 aningkan si a-council kesenglang, Moran Motok Autonomous Council pu. Halaso keseng along Non abangke isi aron latum isi cheparai lo state government atum je hadak abangke Moran Motok akhei atum anchotsi vote joklong chot nangji pu halaso angdeng deng-etlo. Ta pini arni Karbi Anglong Autonomous Council atum lapen ke state government atum Karbi Anglong Autonomous Council along ta lason aron dovek nangji apotlo ta dodedet. Laso aputhak ningduk chepaklang pen lapen ke laso aputhak pachunvek nangji pusi ilitum ahin pen choningri ponlo lapen ke laso kachesong kapachunvekji along abangke nonke kadokave ta apu dolo, lasi kadokave ta nangcherap nangchetongdun pen non kevangji arni hot thepin mate series of program itum dengponpo, lasi kadokave ta kacherap chetongponji aphansi neli ahin pen choningri ponlo. Pirthe along monit pen chenglok kereng-et api atum anke thengpi pen kerap thetan. Thengpi le jongsi pirthe along avelo lo putangte, pirthe along kereng-et api atum anta pirthe along kedoji aphan kesung dovekji. Bonsitame non apor ahut an abangke thengpi sitame nangvirbom tanglo, lake isi kaphere meme angthek lo. Lasi thengpi aklim epon pen epangjokpon abang kenangsot do pu mathaponsi kedamtang Vosik niphai 29 arni Phuloni pherangke abitung atum pen patirpipon along Phuloni Forest Account Beat Western Range Dokmoka atum cherap chetongdun pensi Phuloni hithi along pen thengpi aklim ke-epon pangchengponsi Tarabasa Langherang picnic spot along an sitame kepangthir asai dengpon. Labangso thengpi aklim ke-epon ajaimek along pen sitame Phuloni Forest Account Beat Ranger Ronju Kro lapen ari sangho atum chetongdun. Tarabasa Langherang picnic spot along amaiphu Robert Ingti, dun amaiphu Ajit Rongphar, Janu Ingti lapen rat asai klembangphu Fancy Teron atum pen aluhi sarpo aman pen chetongdun pensi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Kedamtang Aru niphai 31 lapen ke kedamtang Vosik niphai 1 longri 12 Sar Habe Amei atum pen ningkan sek ameipi along kacheparaipon. Kedamtang Vosik niphai 8 arni Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo alongri tin along pen sitame Arnam Athan along an kahumri dam-etji aphan sitame lamrai dengpondet pen Nokbari alongri arlo Arnam Athan along humri damdet pen laso aphi kedamtang Vosik niphai 29 arni abangke puthot Kiling longri Athan Anglong Tok Hambang Rongker adim along ansi humri damthulo. Lapuson Kiling alongri Athan aphan sitame kepareng sep verji aphan sitame longri 12 Sar Habe Amei atum pen kahumri dam thek apot Chondrohun Bey Kiling Habe Kong pen sitame longri 12 Sar Habe Amei abitung atum aphan kachoro pajirpon. Lapen non kevang selang arni sitame longri Athan Anglong Tok Hambang Rongker adim aphan sitame council atum pen allotment piponji aphan chingki chingvaiponpo puta Mensing Teron pen lamthe chepaklangpon. Bangso kahumri dam along Mensing Teron, longri 12 Sar Habe Amei amaiphu Dhon Ingti, Longsing Rongpi bidisar, Chondrohun Bey Kiling Habe Kong, Bisnuram Terang pachethak kachunbang, Himari Ingti atum chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Tangte non adap abirta an abangke la-ansi kangtonpon-iklo. Lasi non arni sang abirta le puthot chetongpon silonang. Kardom.